Monsieur Aris DG Nulefka. Aris DG Nulefka baka vaita kono vonolony. Nangan live zany moaly momba zaza vo pupuku nangan antsoavo tam fitondram-panjakana. Moko zany agnasasa magnagy be tsy manjary be. Raha misy eto nilefa izy mbarako anareo tsy matahotra police ndraiky zandaro igny izy nilefa magnangy igny nilefa anadaigny ndraiky reniny ndro ny samborin'ny gendarme ny kaiky brigade criminelle zatio ny kaiko mitsy ro anagnotaneko hoe il est où cette affaire am brigade ny gendarme ny voemara ro ny malo fa le raha matona mona le zaza nandositra fa ny reniny sy ny anadaigny no samborina natao enquête zegny raha misy eto bon. Monsieur Aris nangan video no fa iberziki wanao mampihady holo zama nampihady babanao sa nampihady renino azovy nampihadiviko tam Facebook tato aza efa nkarikitro anao tany pitrahane dikan zegny anao mila samborin'ny gendarme ko anao legny antragnonao satria non assistance en gens au danger taie anao tamin'izy namoboko zaza igny anareo fa n'olo bodirindrigny io tokony regninao baka popokonazy zaza igny fa fureur de temps na vient poupou ntsaiky igny vonavy tapina katati vidéo igny von signaler reniny zataty anao taia nagnino tsy nitsangana anao izy koa anao mitsangana marigny miaro zaza mineur izy igny zaza tsy ampitogno nagnino anao tsy nagnano vidéo raha mipetaka vodiny tragnonao i monsieur Aris ty Aris DG Nulefka baka ampanifiagnany voemara ty za kazavandravandragna za tsy mivolagna raha tsy anagnako preuve zegny am vidéo ko eto kazavandravandragna zaho fambarako anao sandra hitako vadinao nilefa dianazy nataony izy loso izy vaha manambady lefka fa firerignandro anao tsakaraka vadinao tsy hitanao lefa nialany anao zany managna dossier anao fa anao calme toi calme o tsara attention anao ndraiky za fa za tsy isan'olo antorontoragna fa mantreka amy ribavi anao io fo beriziki azovy olo nampiadiviko tato iaro olo tena naraiky misy fiavanagna izy na fiavanagna tsy natogny olo miteza zaza io hainy tsara fa reniny zaza tsy Madagasikara nagnino tsy natogny olo miteza zaza io dadilay le lay tao igny zegny mitsy tsy nimensoneko ziny moaly zigny dadilay niteraka babany fa fitrogany anao baka mety fana izy baka nagnamenao crédit nagnano vidéo igny anao baka fa zatra amen'olo crédit alo asasaidy fulany magnasahanao amegna i raha mahazatra anao zay ty tsy mila ifegny vola magnano raha tele fa zay magnano fone baka misitrapone zay tsy mila ne paratane gursu ne pitsu tsy tadiavinay zegny fa zay magnano raha fone ko tane mal tale logique preuve à l'appui zay tsy maintsy magnazava tsy maintsy magnambara vandra ntaenao baka agny bora ndraiky somotronao fa malandy jiaby igny tsy mangala honondraha nanambadiana anao izaza voterika anao fa tsy vazahoanao honondraha edy anao koa nahazo honondraha anao tsy tafivadizigny za baka tsy tia olo lefika tegna raha farandra tsy tiako mampihady olo beriziko za azovy olo nampiadivoko tato za magnano hantsoavo amy fanjakana mikaiky fanjakana amy raha mandalika mampihady olo tsy nateraka anao marigny tsaiky igny anao mila rarampiavanagna amia ty baka zanaka anao ponopohoko karaha igny boko tsy karaha rahampiavanagna atsika roy amia baka zanaka anao ponopohoko boko tsy karaha rahampiavanagna amizay hasa ho mety aminao anao koa fa lany lobaka ambava amy tsy fahitanao tany bognosany vadinao kajo manambady anao lefaky za hazavandrivandragna za Aris fa anao koa niklateko am Facebook atao long et large ny momba anao du la tête aux pieds anao de hempake ke eko aminao tension anao jotsoa raha momba za ataova agnatiny paquet apetravo sisiny zorony tragno ary fa za mbala naharegny vavanao nano i berziki za ty maro ndraiky boka berziki fa koa tsy berziki za tsy raha mijery tanareo za magnano vidéo naka tsy mivolagna agnaranan'olo eto raha volanko fo volanko vita raha volanko za miala Voulez magnonjogna apetraka agnaragna nakay fa riziki nakay tsy avy aminareo fa apetraka aminakay eto fo. Maman, j'ai fait. Ben, t'as déjà bu tout à l'heure? Non. Ah non, c'est bon là. Ke vuliam kapu ke za mangataka amin'ny fahendrena fitondram-panjakana samborina ro agny risiny satria izy mivolagna fa mifanolo bodirindrigny amindro pamopoko ndraiky leny popopoigny donc za sura fa izy mahetany lifasany magnangy igny
hain tsara yetan lifasan mangangina muno zany kanolo igny samborana ro izy zamala tsisy crédit nagnitsy ny tantara anao depuis le départ anao mahay tantara za kony en français anao petka vodrindrigny amindrô anao nagnino anao tsy nagnano signalement police au fokontany tsy nagnano en direct anao fa anao maro pagnaraka fa mbala zabaka en français ty ndrô nagnano en direct amizay nagnazavany momba izy jusqu'à message ny reny jaby mifanakalikoragna amle pamono sa anao tsy meme makiteny tsy hitanao rano soratiny to za tsy mijery izy mbala milefitry foreniny tsaiky igny am tany asany am tany arabo agny mikoragna aminany izy mbala magnenjigna fa anao fa victime koa anao anaovagna clipny vola tsy hita lava panintinao sa anao tsy meme makiteny matoela bebe volo fotsy ty zaho zaminao ka zavandravandranao farany halako baka olo lefaka tsy tienda mikotragna za koa fa lefaka mitete lavitry za koa fa anao hitanao dala milomahiza anao baka andranomasikely ny voemara jusqu'à mporo agny milomahiza boko mibongina haria lambanao mibongina anao mahazo jusqu'à po manambery mibongina anao zao haria lambanao jaby mibongina milomahiza amizay tontatana fa anao hain'olo lefaka fa tsy aminakay aty nagnarena alifahagna ke vu que malo en brigade gendarme ny voemara samboranareo monsieur Arisy izy mivolagna fa mahay io tantara io mahay io tsara histoire io ino fa viany fa samboranareo izy fa namosa tegna izy amizegny izy tsy voasambotro izy ny lefa zany kaiky brigade Tatanarivo tony kaiko teo marandregny io asa nataoko niany zany fonandry za ko fa ni foma nandray za fa ni kaikro eza momba zigny izy ni lefa madinany nandesiny zubaka na ro volagna zay mikapokapoko am raha tsene zany managna source maro zay mavita mikaiky mavita téléphone magnotanga misy antanany zay kun tsy gadre zay tsara prison tsy tratra to izy uro fa nrenny sinanadary zao misamborona lo anaovana fanadiadina zay kabar misy eto Fatshulo arianareo jery anareo mamondraha hanareo marera magnamo anareo Madagasikara mampodigna anareo io ao anareo mamondraha magnamo anareo kenao koa fa namovadinao tsy hitanao nandositry ramose a tsy mba ty am Belgique aloha tonantonanana fa so de anjary sokaka nanany bato eo anao tapidala kale za kun zany ka voemare baba ko avy mila nouza aminareo reny ko avy madera za ko zany ka voemare heko aloha yan large zany tsy magnari matetiky tananako izy io jusque ntsana morongo jiaby mbala misy avako foagny za ty tsy masaky loatra mivadiny voemare tsy mahazo avagny edy za ka jul vejer baka anao magnamela vérité wa bazan kanolo mapararo lon teraka iza tena mban teraka ke ha mampihadi holo azovul na mezano zato ngarolo na pediv ko Arisy anao ra wazo kono anao hazo kono tsaki kono satria yura farantsy tena rolo tsy mikotragna anaro mila volagny karaha tsaiky tsy tiagna palaelo yo funi hanjaka se toi non na heto kun nangazava baka donc non assistance aux gens en danger anao tsy navy zegny tsy nagnato anao tandrey fu tsaka vo bubuku na fatrafatra be na rebe anao ni hanjo tsara be donc zegny anao sambory anao tokony sambory ngagadro ko ankano satria namandro nazo vola hely baka anao zegny nampagnano vidéo nazo vola hely anao igny ndre anao tsy ampy sujet tsy ampy matériel fekiny zay tindra magnano vidéo 24 heures sur 24 wifi nem rulfo mampidira wifi ko henja heto amzay fa maly mifankahita de mifankaregny fa tsy beriziky njonigny matin midi soir laisse-moi tranquille izy vaza aza to regny kondroentelo anao Arisy mivolambolagna zato dossier no porako ndo tsakara vadinao lefa nela antragnonao zegny edy raha mety ataonao fa tsy mande mitsakaraka raha volagnina olo Facebook ato anao lany hasa ndesiny délire mikotragna anao za fa mbanao tsy filamdoko Madagascar ni mera Madagascar mahay plus que nareo mipetrako sanandra podipodiko aminareo raha zegny
ke fiangaviagna ny gendarmerie pirenena zay mahita igny madamo igny na mahita tany sitian'igny madamo igny mikaiky ro engana de engana zegny kabary donc fa miampy araiky sazinany miampy délit de fuite zegny ny agnarany miampy délit de fuite midira amin'ny page gendarmerie nationale n'Antananarivo fa ro mihitsy nanoratra zegny ao hoe tsy hita tany misy izy aza magnely tsao nagnano fa voasambotro tsisy zegny ao ro fa mikaia gendarmerie fa brigade gendarmerie Voemara nandray antagnana igny affaire igny zegny kabary misy eto kele mahita I boketra vavy igny radaka vokitay igny misy signal gendarme I boketra igny boketra baka zegny l'hôpital psychiatrique fa tsoma mamopoko docteur ko avy oe l'hôpital fa tsy mandray ro ah c'est pas possible ça ah quoi tu gasti ah panzaka vavaniaragna tegna amin'olo razagna mampanjaka vavaniaragna bary mbona ravlato za tsy magnozongolo za tsy manity olo va ko ni uzonko lombolombo tigny manintsy ke mifalia ko mbala na sasaeko fa ko ni uzunku na mangoko tratra no milevigny ndesi no milevigny tsy miangagna ko no ti milevigny ari amni tsy bat fo no ngombo marberi e petka fo fatinete ndegna vat fo je ko fa umate ze mi se ngombo ne tsy bilaka ibaka ngati alany izy mangati kitenga nani o vunengi razingna ne mahir mare ke aza mvandravandra ty aza mantorantoraka ty antreka amribavi zambaka ny magagazao inona viako nampiady olo teo baka za tetra helo e Beriziki ndraha io izy mampihady olo izy akory manataoko nampiady olo ta Madagascar za en France aty comment j'avais fait uzony vazaha nataoko karaha akory nampiady ro donc zegny za taty zegny nagnirika magnangy ndo pupupoa zany kanolo za zegny ko fezako mampiady olo dama mtanano fa mkwezi fa manambola satria manambady vahiny tsy hainarô soloa ze nanaty tsy hainarô na izy kajo manambady magnangy agressif izy fu nipody Madagascar ny findra mtanana hafa nanambady lo afa teny vadiny option aby zegny tsy hainarô baka option Ichi na hefa manambady lefka izy lefa igny nani nandesiny madinani ntswahani Madagascar très large izy ny fony findra tanana ny findra faritany izy niala délire amzay anao zanak'olo ponopoinao radaka vokitetsy manjary ke after mandem monsieur Aris ataovanarô havy amy lavatrofigny nany karaha antanarô nahavy nazy amy lavatrofiko aty tsakaraha ny vadiny nandositry igny fa tsy za ty niny hany vandrivandrany ataony fa mampihady olo azo olo nampiadiviko tato za nagnano antsoava fitondram-panjakana am gendarme am police fa tsy rary ndraka ray ça se fait pas ha iro olo piavagna iro anda piadiviny Berziki ha heny ro havany nidirana agnatin'ny tragno ny titiny ha matoela be mitognany na tsiditsidiny na ronjoronjo no zay tavaratra jusqu'à vevy nangala caméra mbala ty ponopoiny fo satria azy mitorogno mahena mitorogno manambola inona mbarana agnatin'ny vidéo anazy io ha za tsy mijery na toriny babanao izy tsy matahotra police gendarme baka izy zegny nagnino koa nandositry radaka vokitay kare mko tora hitanarô forme nani forme radaka vokitay mierigny olo za la Berziki wana rose tega mierigny olo ba fangaroaro turga tu kikro ta brigade to zany kekro zay ndray madame Berziki avlako samy chauffe kaka hitanay mitsy video no malika tena hitanay ka za tamro mbala sora za tukizana ro za tamro kure kaka ro tukiza baradrege katedro za chauffe mari fanazna ro za tamro tsy talera matoka nandositra ka daka vokitetsy mahajary havovolany crédit hela no ndo volaga Berziki lo tandremo
tandre mo zao hikitiky beriziky zegny mahaiza tsara nila mahay tsara ko fa hikitiky beriziky zegny atova beton armé mitsy le armanao a tsofu balarura ndraiky motro satragna mora ravagna io za mitsy mialume anao ke aseva frein vavanao iaris dezen'olo lefaka tsy haiko iaris tsy haiko naris tsy haiko manakory atsika zao tokony tsy fampivolagna fa atsika eto zao io volomporiny tsofiny angeto samby ratsy raha godagnanao za tsy haiko za tsara ny godagnanao rango nanaovanao video yo fonao ny vandravandran-tay bakany desiny delirany vadinao tsy hitanao tany bognany zany ty tsakitsakinao aza mantorantoraka aminakay aty sandra anao fa hoaniko eto hay igny ko tsy tefaka nataony amitsaiky fa hondre izy tsy raha tefaka nataony tamitsaiky igny hondre tegna marigny ha raha daka voky temba nareo somamo za tsy agneky bona nakana anaovako suivi zao ko anaovako kaiko jusqu'à brigade criminelle za mikaiky fo ro mambelako kaiko ngtaniako misy affaire karazegny nataoko live mbarako ro tsara be halifasatio ro alefako live miako preuve jiaby hagny raha tsy takatra andro aminakay io zamandro satria ndraikindraiky no tsaraka andro Tananarivo ao i tsaraka andro satria fotron-draha jiaby obligé amizay ro magnamia ordre hagny anestie ça faut me je fais mon possible, je vais suivre ça jusqu'à la fin, je le suis et je le fais. Aïe, vous croyez quoi là? Démocratie n'est pas Madagascar. Démocratie quel les quel petit. Vous le pourrez tout faire ghetto, tirati bazare no tiase. Hein? Zahaba kadraku premièrement za haku tsara physique manani. Hui. Hakore dan pitiky ty io za ha hande antraiky am baorina ty koa ty defa igongagna reto niany io za hagnena tsara ha iadan pitiky ndraiky bioro loso atsika non za ko baka raha marigna nangako preuve za tsy raha mirecule aïe je recule devant rien du tout surtout za ko feran'olo be zindre zany tsy diky fonagnano hoe fa samy majeur reto tieny mama anareo ndraiky tena tsy manjary volomporiny tsofiny angeto samby ratsy koa fampikotra tsisy raha mety lagnareo ro mizona ny angeto na ny volopory samby landro beaucoup baka violation domicile agression volontaire quoi coup et blessure zegny de charge nazy rambarako anareo zegny ede violation domicile agression coup et blessure volontaire quoi volontaire niniany mitsy le iso tsy raha tsy niniany arrêtez de dire qu'anisa zao setoany tsy setoany sazoko aminany ze olo sa zao setoany zay milomay magnaraka lalabe igny desiny gosy mira vorondolo milomay tsisy olo sa zao setoany ka andihidika antragnon'olo andray mopoko zanakan'olo izy koa baka sa zao setoany tokony popopoiny ro dabta agnatin'ny tragno to zegny naezagna sa zao setoany fa précis mitsy hoe tsy maintsy le zaza ty fo popoko donc i tsy sa zao setoany zegny boko tsy volagna ke zaza samby zaza magnontany ke papanao zegny karaha naty zegny tsy andeha mopopo anao zanakan'olo c'est juste une question oui ndraiky non fo valin'izy zegny tsisy eky hay tsy maintsy mbala hangataka crédit iska izy magnano vidéo mangataka crédit amin'olo na olo magniriky izy asasako ny fulany titia fulany izy mahazo crédit igny io miwatawata io waindro jeune zo mahay miwatawata io izy miwatawata magnano pokavy nazy io wainy vaza mahay pokavy lelahy be izy amzo mila anjara lanjeny za tsy tia olo vejery
Kofa sakinda nangarjer minana te. Heko jer no veri. Kofa hangarziu te fuana. Mangria boko karonga vangua mzee te no tumpin. Azamin nganulgua. Ninofu vangua. Heko no mzera dala. Fatiza tente hanga. Ke zeng nan suavun gendarmerie. Lema hita ira dakabe vuktena mubukzana kuluing. Mi ke kiro engana de engana. Tunga defaru izana rotada tana rofe bunchiki. Asiesi nga ftara mawoka helwe. Harnyesanizi. Zeng bukan mapia dihulu. Areke tok ze mapia dihulu. Sambora de punupua. Zeng le mapia dihulu. Zanu malchi na nganu zeng. Zan ke kizandar polisi. Fitu na panzaka na malagasi. Tupu masumaniran tan nambara kurofa tsi possible ti. Voilà. Ninani fa jalousie. Jaloux is romi hina tsara mi hengi tsara mvolan ko wetu. Aïtani. Je fais quoi là? Mais ça, elle est venue. Tu fais ton vidéo. Ah bah oui, violence à domicile, hein? Agression aggravée, les nazis. Ya, kote lazam na natera mari kurze ko min ngate mala lazala nin ngate kararek nin ngalat kamoy lazai vina nandil to vina ndaza fi pagan video fa gweke atet nas vina zone rek fuzina ngan lancer entreprise nani sokata Sweet volal fage zakadwe za blana roe ke za vula no barati Zambila no barati ya tova jel no takaraha vadino. Hizin lefa na industria na traw no ndosh takaraha za mota nazo. Ang tan tokni fanto nozo. Katia nozo fa nazo victime d'abandon des familles. Elle t'a abandonné, elle a marre, elle est fatiguée. Manambadul dabadaba. Izlosu ndesine nye nazi. Tiens, kuna kumsara lanzege za disak. Ha. Nambara que nous mal non calme. J'ai dans la vie que nambara is nous mali calme-toi madame. Je sais que ça fait mal, c'est très dur. Fa ano lave tu za not sengilan baba not sengilan reno. Hanongo vun zana kanongo vun baban zana kanoza tamnan. Harare nozo ilup ka tse fiasa uza. Infina nan kanin rosa. Dini no zan kanon bala nu chenarga. Tie non zar karazana kul jabi. C'était vraiment is déprimé, dépression totale mitisme qu'exam mal, mituman kint maru message nenyo, maru. Fallait tindre que fuis na boko na mekono. Les tindre que fuis na mekono tellement m'amparar folwot. Hod fait que nambara quiz no. Tout ça ce sont des expériences de vie. Fanov loktamnani asanotova, je lâche rien. Fanonga tika fa samb viave nambara quiz. Fanonga eto tika uza. Hai, entreprise no lat kambo kun sokate. Tenglen sokta tato buela be. Ni sokta likele. Za blala roe, za zena fala direct in shof tara melku. Ko fara momba za direct melku. Ti votana ko. Sérieux. Tu votana ko mare. Ko fara momba zaza. Alô, bukan na rompi tukizi. Kana na tukizi ma anda só fama tsanga na dimanche no. TVM deve te mandar farafir ko tira vanga fazer pastera fu bingo musulom tad volan rak bu goru mande mwas mangala fitari ngai. Kembalom na kayet ci sondian nga mwasi mam tukiki crédit no fulani elwe wazema pesa forfefa hanom tukik toute la journée. Ah, zara ko so stre. Zara a você casou com os aretes mas mangasae drakabe tia kus na mistan wom nanfa izko fa yani zedala mande bakampo manambere riz mangar lambanani avion po manambere riz mlume ne to ko na ko manda jusqu'en ketka be mi lumwe bakan ketka ben voe marenga no bungi bakan ketka be mandror mazu po manambere mi juto mzeno mazu vilin voe mara genyam poran Zega novo nós, mandei não quer te caber. Bacanha não lume bungi.
Zafa vôle Rosina, zafa chega sa. Agora que nerveira toda fagigizada. Milume baka ketka beuza we. É na rotsara fazama é voe mara tsaka se andava. Sa lefa kov marmukuta. Alefa kov marmukuta is milume bungi. Ariel lambanani. Jaloux fui, jaloux. Jaloux am nam nga min nga tsara tsmangat kamno. Ano fazata nga novanul mimi. Reng baka navnanovako video teto ne. Mi marul tsy mazaka doziny vola uzata aminaro. Maro be olo tsy mazaka doziny zo. Tsy leony hatinany izy mahazo vola igny manjary mitapy mivady direct jerinany. Grave, tenga grave. Maladi kuni we. Mila tahanga ro igny. Katera tsy zakanro. Tenga mila tahanga. Zami sulu eko mananga miliara Madagascar. Miliara tsy araiky miliara maro. Tsy seza no feky izy olo manandra. Anao amdiky tragnonaragna tragnonany tsy luxe. Lamba sanjieny karaha olo jiaby. Sans façon. Fa kory sasany. Oh. Remis 30 millions fambarandro miliara. Demi-journée na ka Madagascar af 30 millions. Demi-journée na ka zamboka mangangan course mivangavanga ratiako. Demi-journée na ka 30 millions. Imagine otriny volaniko par mois. Grave. Le toetsaigny tsy mazaka vola. Tegna tsy mazaka. Ke zana risy ambilanao e. Fa angaviegna zandaro anambotro anao. Anao mahe tantara io, mahe zontsakany sy andavany, anao angaviegna anao samborindro. Anao lendro ndesindro poste agny anao mba tonkety atao fagnampiny. Asa tosiky fameno eky anao. Tsy haiko ino agnaranao fa anao samboriny. Oui mon cœur anaka shade. Anao tatato fa tsara regny koa e. Anao manasitriky vazahavavy igny. Lanja ty pakenao chouchou. Arrête! Pagnarivo dindery avako e. Amin'ny dindiriagna nany igny indesigny mamobokolo. Uravagna baka zo. Isonoa pagnamia zo fa tsy ofa tsy tatraske. Uravagna baka zo raha hiraraka amizay zo io. Fandraraha baka midriky aminany. Zegny edy baka. Sonoa tsara miady aminao. Io sonoa miady amjery. Izy mizafo mizanao. Madinany fo andesiny. Za sure i lehilahy zegny tsara naty. Fa izy fo nifindra amin'ny tanana hafa. Nanambady olo hafa tiany nivadigny mety amin'ny aigninazy. Izy ni afagna. Izy vaha. Ke volagna aminareo amin'ny arisy ino PDG n'olo lefaka e. Za kazantorotoroahany tsy fisiagna jerinany fa tanany aminany tompiny fo. Mandeha izy mitsakaraka vadiny nilefany alan-tragnonazy io. So fomba rantsiako za lavitra ty histoire mandalo aminany io za tsy mivolagna izy io. Aza mitsokoriky biby andavaka fa anao koa boany baka ko. Diranandre. Sady. Anao marafaty lanja pakentany. Tsisy jera. Atany pakelo tianao zo weekend hely. Tianao niany. Ataonao lalmofo koa malafraka zo. Saranagano anao ty e. Ke zegny ry bojire. Avis de recherche izy volako aminareo zegny nilefa iradaka voky tena mopoko zanakan'olo igny e. Zay mahita izy na ie misignaly gendarme na polisy akaiky izy indrindra fa izy nilefa. Izy nilefa. Kuku zoko tiako anao zay la tsireny koa e. Video nakati tapako za mikaiky anao. Tsy haiko anao ty nilefa hia. Kenaro bonne journée za tendi koragna amizoko fa ampavianaro milava tsofigny arisy agny afatra na to. Za tsy tia olo lefaka. Tsy tiako magnani. Kafa misy raha tsy ampy amin'ny talandona mandiana anao bongina ariala ambana. Ariala ambana o za.
si za sariana lefa kake draba